Xws li tus ntawm no kuj yog ib tug tij laug thab ham, nws lub npe kuj yog Tooj Yaj Vaj yom. Kuj tu ib tug nyuj sib nraus nyob rau peb sab Mus Oo ntawm no loj zoo nkauj tshaj plaws li. Xws li tus ntawm no kuv yeej pom nrau ua ntu zus los mus na, yeej nrau tau zoo tshaj plaws li. Nrau chob zoo tshaj plaws, kwv zoo tshaj plaws na. Xws li kuv ib txwm pom nrau los mus. Tus ntawm no zoo li muaj ob peb thim dhau los no kuv kuj pom nrau nrog ib khub yom, nrau nrog ib tug yom. Nrau tau zoo kawg nkaus li thiab. Seb ib tsoom leej twg ho nyiam nrau thiab no los ho hais qhia rau kuv paub ntawm no yom. Xam maj tiv tauj rau nej laib yom. Zoo nkauj tshaj plaws, khav theeb tshaj plaws li. Nrau lawm mas yuav muaj ceem xwb xwb, yuav zoo saib xwb xwb rau qhov cov nyuj loj loj li no. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj saib nyuj sib nraus ces yog vam saib cov nyuj loj loj zoo nkauj li no nrau xwb na. Tus nyuj ces yeej loj thiab xis neeg thiab zoo nkauj li qhov nej pom no ntag. Dawb ib kab nraum nraub qaum li qhov nej pom no yom. Cus tshaj plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li. Cov nyuj li no yog cov uas nrau lawm ces yuav muaj ceem thiab yuav zoo saib xwb xwb li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam saib nyuj sib nraus no thov caw qee lub sij hawm hnub vas xaum tuaj mus saib nyuj sib nraus nyob rau peb sab Mus Oo ntawm no na. Yeej yuav muaj nyuj tuaj coob thiab yeej yuav muaj nyuj sib nraus li qhov nej pom no xwb xwb li. Tus nyuj ces yeej loj zoo nkauj li qhov nej pom ntawm no na, kub ces yeej dub nciab ho zuag plias li qhov nej pom no xwb. Npaj siab saib yog nrau lawm ces yuav zoo saib xwb, npaj siab saib lawv ho yuav cav los mus nrau li cas rau peb tau saib yog. Xws li tus me nyuam nyuj ntawm no kuj yog hais tias nws tus nyuj ib nyuag me aiv zog yom, tab sis kuj yog tus nyuj uas kub ntev tshaj plaws li na. Xws li tus ntawm no kuv kuj pom nrau uas ib khub dhau los yom, nrau kiag thawj zaug xwb twb chob kiag li qhov kuv pom lawm ntag. Kub ntev kub yiag kub ntse tshaj plaws li. Kuv pom nrau ib zaug yom, nrau kiag xwb ces yeej chob kiag tam sim ntawd li lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li na, ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam raug no los xam maj hais rau kuv, kuv xam maj tiv tauj rau nej txhua txhua tus yom. Ntseeg lawm hais tias nrau lawm ces yuav zoo saib xwb xwb li na tus ntawm no. Cov nyuj kub ntev ntev no nrau muaj ntsis txaus ntshai na, rau qhov nrau ces thaum khiav los mus ces kuj yuav muaj qhov phoom neeg li ub li no yom. Kuj yog ib qho txaus ntshai thiab na nyuj sib nraus. Zoo nkauj li qhov nej pom tam sim no ntag na. Tus nyuj yog tus nyuj ib nyuag me aiv me ntsis yom, tab sis yeej muaj kub ntev tshaj plaws zoo nkauj tshaj plaws li. Cov nyuj kub ntev ntev li no thaum nrau los lawm yuav tsum txav kom deb zog yom. Txav tsis deb tsam ces ib pliag ces nws sib yeej los mus ces yuav sib phoom los mus ces tsam yuav raug neeg kuj yog ib qho npa nham thiab yom. Xws li tus ntawm no kuj yog tuaj nyob rau sab Nas Nyaus na. Yog tuaj nyob rau sab Nas Nyaus tuaj nrau nyob rau ntawm peb lub tshav nyuj sib nraus Mus Oo ntawm no. Ntawm peb Mus Oo ntawm no mus rau pem Nas Nyaus ces mus taw tej zaum yuav li uas 10 nyuag nas this, mus tsheb cav ces li ntawm 5 nas this ntawd. Kuj cab nyob rau sab uas pem Nas Nyaus tuaj nrau nyob rau ntawm peb lub tshav nyuj sib nraus Mus Oo ntawm no. Tus ntawm no kuj yog tias zoo nkauj tshaj plaws li, qhov muag kaim kauj zees ho yog tus nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws li. Tus ntawm no raws li kuv tiv tas los mus kuj yog tias nrau tau zoo kawg nkaus li thiab. Qhov muag kaim kauj zees ho kuj yeej zuag plias rau qhov nej pom no ntag. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Xyov yog ua li cas kuj tsis nrau thiab. Xws li tus ntawm no kuv kuj muab thaij thaij los rau peb sawv daws tau saib ua ntu zus li ob peb zaug lawm, tab sis hnub no kuj ho rov qab los saib dua thiab yom. Hnub no kuj yog ib hnub uas cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj mus liaj mus teb zom zaws lawm ces kuj yog tias tsis tshua muaj sij hawm cab nyuj tuaj tso sib nraus yom, ces thiaj li tuaj muaj plaub tsib nyuag tug nyuj li qhov nej pom no xwb. Kuv kuj muab thaij thaij rau peb sawv daws tau saib muaj li plaub tsib nyuag zaug lawm thiab, tab sis hnub no ho yuav rov qab los saib dua. Rau qhov kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj ces kuj yog tias xav saib xav pom tas li os. Kuj yog ib tug nyuj loj tshaj plaws uas kuv nyiam tshaj plaws li thiab. Kuj yog tu loj hlob los nyob rau peb sab Mus Oo ntawm no ib yam nkaus. Xws li tus ntawm no kuv kuj tiv tas nws kuj nrau ua ntu zus los mus ib thiv dhau ib thiv los mus kuj yog tias nrau tau zoo tshaj plaws li thiab. Xws li tus txuas ntxiv ntawm no mus ho los mus saib ib tug tij laug Zaj Tsab na. Ib tug tij laug Zaj Tsab yom, nws tu nyuj, nws kuj tu tau ib tug nyuj dub ho dub ntsov yom, zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Peb yuav los mus sib cog saib ib puag ncig ntawm tus nyuj yom. Xws li tus ntawm no kuv kuj saib ua nrau ua ntu zus los mus kuj yog tias nrau tau zoo tshaj plaws li thiab na. Xws ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam raug thiab no los ho hais qhia rau kuv paub thiab yom. Xws li tus ntawm no kuv kuj pom nrau ua ntu zus los mus na, kuj yog tias nrau tau zoo tshaj plaws li. Kuj yog ib tug nyuj kub ib nyuag pob taub me ntsis yom, tab sis mas kuj phim rau tus nyuj thiab, rau qhov tus nyuj kuj yog ib tug nyuj loj kawg nkaus li lawm. Hom nyuj loj loj li no kuj yog ib hom nyuj uas nrau tuaj ces zoo saib tshaj plaws li. Saib ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam saib nyuj sib nrau thiab no los ho thov caw tuaj saib nyob rau peb sab Mos Oo ntawm no na. Nyob rau peb sab Mos Oo ntawm no kuj nyiam tso nyuj sib nrau nyob rau hnub vas xaum vas thiv yom. Zoo nkauj kawg nkaus li, xws li tus nyuj ces yeej muaj ntsov siab ntshua ho loj zoo nkauj li qhov nej pom tam sim no ntag. Ntsoog lawm hais tias nrau yuav txawj xwb xwb li, vim rau qhov tias kuv kuj pom nrau los mus kuj yog hais tias txawj thiab. Kuj tias nrau chob zoo kawg nkaus na, tab sis nws tus kub ib nyuag luv zog li qhov nej pom no lawm. Xws li tus txuas ntxiv ntawm no mus hais los mus sib cog saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj uas nyuam qhuav hlob kiag xyoo no xwb yom. Xws li tus ntawm no kuv kuj tsis tau pom nrau thiab tab sis mas kuj yog ib tug nyuj uas ntsia tus lav xab nab ntawm nyuj lawm kuj ntxim nrau tuaj ces yuav txawj thiab, rau qhov kuj yog nyuam qhuav nto hlua nyuj xyoo no xwb. Ua cas tej qhov muag tej tseem siv ko ko lawm? Twb tso nrau ib lwm tim tsev lawm ho mam cab tuaj. Xws li tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj uas ib nyuag pob taub tsawv yom. Nws kuj yog ib tug nyuj tsis loj heev yom, pob taub me ntsis tab sis mas kuj loj zoo nkauj thiab phim tus nyuj kawg lawm. Xws li hnub no kuv ho yuav rov qab coj peb los mus saib ib puag ncig ntawm tus nyuj hais tias seb nws zoo li cas na. Ib puag ncig ntawm tus nyuj ces yeej loj du lug rog hnyo li qhov nej pom ntawm no. Tus nyuj ntawm no kuj tsis tshua muaj ntsov siab yom, tus ntsov kuj ib nyuag qis zog li qhov nej pom ntawm no. Tab sis kuj nrau tau zoo kawg nkaus li thiab na. Yeej saib ua ntu zus los mus yeej nrau tau zoo tshaj plaws li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam raug thiab no los hais qhia rau kuv paub thiab yom. Qhov hnub no tuaj pom tus nyuj ntawm no kuj yog zoo tshaj plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li thiab nyiam kawg nkaus li. Xws li tus ntawm no kuv kuj tiv tam saib nrau los mus ua ntu zus los mus kuj yog nrau tau zoo kawg nkaus thiab na. Xws li thiv tas los ntawm no lawv kuj cab mus tso nrau ib nyuag zaug nyob rau tim sab Nab Lam Kaus Hais uas kuv ib txwm tso rau peb tau saib yom. Kuj yog nrau tau zoo kawg nkaus li. Xws li tus ntawm no kuj yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj yom, kuj tu loj hlob los nyob rau peb sab Mos Oo ntawm no thiab. Kuj tu zoo tshaj plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Xws li tus ntawm no kuv kuj tsis tau pom nrau thiab yom, tab sis ntsia tus lav xab nab ntawm nyuj lawm ntxim nrau los mus kuj yuav txawj thiab na. Rau qhov kuj yog ib tug nyuj loj cuab xis zoo nkauj tshaj plaws li. Tus nyuj ces yeej khav theeb thiab tsum li qhov nej pom no. Kuj yog nyuam qhuav loj xyoo no xwb yom. Me nyuam ntsuag nyuj luaj li no ces kub ntev li no ces kuj yog zoo kawg lawm na. Nyuam qhuav loj kiag xyoo no xwb tab sis mas tus nyuj ces yeej ntxim yuav txawj li qhov nej pom no. Kuv kuj tsis tau pom nrau li thiab yom, tab sis ntseeg lawm hais tias nrau yuav zoo saib yuav muaj ceem xwb xwb li. Seb tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam saib nyuj sib nraus no ces thov caw los peb sib cog saib ua ke na. Kuj tu los nyob rau peb sab Mos Oo ntawm no yom, nyob rau sab qab zog na, nyob rau puag nram qab zog Mos Oo yom. Peb los mus sib cog saib peb tus nyuj ej nyob rau sab Mos Oo ntawm no yom. Xws li tus ntawm no kuv kuj yeej pom nrau ua ntu zus los mus thiab peb yeej cav los mus yom, kuj yeej tus nyuj ej nyob rau peb sab Mos Oo ntawm no na. Neeg nyiam tshaj plaws li. Peb los mus sib cog saib na. Kuj yog ib tug nyuj txawj kub kawg nkaus li. Yeej pom nrau ces yeej yog tias nws txawj sab xis ntau na. Txawj sab xis ntau xwb yom. Rau ntua nws sab xis nkaus nkaus rau lawv xwb qwb xwb ntag. Kuj yog ib tug nyuj uas nrau tuaj lawm ces nws sab kub tig kiag tuaj sab saud thaum twg lawm ces yeej nkag lawv xwb qwb tas li xwb na. Kuj yog tus nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws li thiab kuj yog tus nyuj txawj kawg nkaus thiab. Nws txawj sab xis ntau na. Nws sab xis, sab kub sab xis tig kiag tuaj sab saud tus twg lawm ces yeej nkag lawv xwb qwb ntau xwb.